Amasapen in ka nam mite ho jouse nabonchauvin ka ngailutna salam kahin pe uve. Chule tuni nikho hin kipa thu chomcha kahin seinom in, chu ipi ham tile, kei ima hilou, ka content ho ivet jongle, nangho vetnom thei le kipana thanopna thei ima boldoh jou hih jongleng, akah lah a WhatsApp news ho themthem kahin sim a ahilouleh vlog neo neo ho kahin sep tilou hi, video hoi le pha jong kahin semdoh jou pon. Hijeh hin mi koma like, share, subscribe nahin bolpeh u ti ding jong khu kakiphalam in. Hijeng jongle nanghon isopi, icha, inao, iloi, ipa hi a, Kuki chapa hi a tia ngailutna neitah a koi chomlou tia subscribe nahin bolpeh uva, tuni nikho a 15K subscriber ini mu thei jeh uvin, subscribe hin bol jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule akah lah a hin bad comment khat le ni jao jongle 100 lah a 90% tabang positive comment nahin peh uva, nalunggel pha pha hoi hoi nahin share peh uva, seiphatna hihen lang pachatna hijongle nahin nei jal uvin comment hin bol ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit e. Chule tuni chan geiya video ahung kisem a, ahung ki upload le ahin ve jing ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tua nei support na ban uva, maban a jong nahin support uvin lang, koi tabang subscribe bol lou lai hon jong ka channel hi subscribe nahin bolpeh uvin tin kahung taovin, kasei khel khat um in, ka channel ahipon, kei hi video sem le upload a boipi maimai, channel boipi maimai kahi in, ibonchauva dinga i channel u ahi soh kei in. Chule tunung tuban a jong nahin support jom jing uva, video ahung ki upload phat le comment pha pha nahin peh uva, like, share ti ho jong neina bolpeh uva, koi tabang subscribe bol lou lai hon jong subscribe nahin bolpeh cheh ding uvin tunin hiche video mangcha hin kahung taovin ahi. Kipa thu kisei le sautah sottah seithei ahi in, hijongle news sim ding ihi jeh uvin tun news ana sim pan tau hite. India khutsoh MMG Europe a joh hiding, Haopu Khongsai. Akhatveina dingin India meipum sem medium machine gun MMG chu Europe a joh hidinga tohgon ahi. Achoh ding gam hi seidoh hinai hih jongle, 2000 lang achoh ding ahi vang photchet ahitai. India sem vang ahinan ahung kondohna vang chu Belgium ahi. Hiche MMG hi NATO gam hon ahajah lheh uvin, adeh in Israel le US in ahajah dehset lhon e. Hiche MMG hi Small Arms Factory Kanpur muna kisem ahin, India Force lah a Army le CAPF hon ahajah uve. Tunaicha a jong chu Manipur Police hon ana choh hi danin akisei e. Hiche MMG hin 7.62 into 51 millimeter NATO round ajah a, minute 1 sunga chang 1000 akapdoh man ahi. Nitin thusoh, local news, Jiribam firing update. Tuni nisim 28 September 2024, mitin in alangto a ina kigin nikho u chu ahung lhun tah toh lhonin, muntina hoilai pen ahung ging tadem tia ina gel jing u chu, jingkah nidan pung 11 minute 27 vel chun Jiribam area Mongbung Sijang chu melmate ehsan ten attack ahin bol pan kit tauvin, alangto a kikaptona nasatah ana chelhan, khonga VV hon nasatah in pan ana lauvin, phat chomkhat chu lungneo le dipdap um jeng khopmin ana um uvin, hinlah Pathen mi ngailutna le khotona jalin nilhah pung 4 le minute 20 vel chun ehsan te chu ana nungchon kit tauvin, kikaptona chu ana thip tan ahi. Pung kah 5 sung tabang kikaptona sunga khonga a um VV ho jouse kisuhkhahna umlou hela eina vengbit uva, hingjing Pathen mintheng chu vahchoi jin umhen, loupina Pathen chang tahen. Thulhut kimu dungjuiyin melmate hi akitongkha mi li aum uve ti hi akihechen thei jin, ajeh chu akitongkha ho thisan hi akoma um kol hon jong amu uvin ahi. Hinlah apettah a thi hi mi ijat a um diuvem ti vang, hiche thusoh kisut chan hin thuchen ima akihechen pon ahi. Ajeh chu melmate hi kisel them tah, athi jongleu JCB a lei alai uva, kisel mang jeng jiu ana hije. Pathen in mabana VV ho umpi jing tahen. Nitin thusoh, Daily News. Vangset umtah in, jan hi jingkah a isopiu tuitha a khilha ho chu sun le jan umlouvin hiti hin akihol jingin, hinlah tuni chanin mudoh ahi naipoi. Alungdapsa hijongle mu a um a, a inkote, asopi, a u anaoten vuilimna kin le lhahdohna kin anei theina diuvin nam mipite hon itaonauva geldoh cheh ute. Jan hi date 28/9/2024 nidan 7:30 PM vela duty lha Gamnom Sapormeina Police Station a pat ASI Nehkhosat vetsuina noiya VDF mi li Letminsei, Sonkhohao, Rengkhoson, chule Chungkhohao in gamgi phai khala galhai lha eimi mi ni, Kamkhohao Lhouvum, 39 years, son of Henkhokam, Saron Veng, chule Henkhogin, 37 years, son of Seijahou, Nazareth Veng, Motbung chu Santipur chan agadal lha uvin ahin nungpui doh uvin ahi. Hangsan tah a duty bol a ahinkho chan ding kicha lou hela mi ni hinkho agahuhdoh jeh uvin OC Gamnom Sapormeina, Thangpu Kipgen le officers hon duty lha ho vetlhahna le kipa thilpeh a rupee 1000 cheh ana pe uvin ahi. Duty kitahna nei puma damsel a mi ni hinkho agahuhdoh jeh uvin OC Gamnom Sapormeina in amaho chunga pachatna sangtah ana pe in ahi. Khonung jongle hiche sanga phajo le hoijo a mipi dinga kipehdohna le duty phatah a abol be ding uvin jong tilkhouna ahin nei in ahi. Hetsah le temna, 29 September 2024 Sunday. Tulai thusoh, gamgi phai muna kiman melma mi thum lah a mi khat kilha, mi ni kikoina lai chung thu hi social media platform jousea hot topic ahi keu hilouvin Manipur pumpi hot ling thusoh khat chu ahi. Galmite hin ipi kibol le kasopite niu lhatdohna ding lampi aum thei dem tia lunggel ngaito jat chom chom ahin gon diu, force manna thei ahi jongle center force ahin manchah diu ahi. Hijeh chun hiche akiman teni chung thu akicheh kah a Kuki chate jouse, eima eima i umnau cheh uva, chingthei tah le limgeh cha i um uva, buffer zone khal louva bitkei cha i umna diu i kingaito cheh diu ahi. Achuti louva melmaten ihin mat khah uleh amani toh lhehto ding ahin sei diu ahi. Achaina, gamngah KVV jousen frontline le lamkot jouse phatea eivenbitpeh ding uvin jong temna kahin nei kit uve. Chule jani a jukham sava mi ni buffer zone a lheilutna eigahuhdoh peh u Kangpokpi Police ho le amuna um KVV ho chunga jong kipa thu kahin sei uve. ISSO National Football Tournament 2024 Under 17 a Mister Thangngaisang Haokip, Songpehjang Village, Saikul in Player of the Tournament ahin muna chunga kipapina sangtah ahung kiphong e. Mabana jong khangthah te football lam hihen lang ipi lam hijongle kichep golseh lama abana bana ihung khantou uva lolhinna jong ihin mu diu hi ikinepnau ahi. Chule Pathen in mabana jong kichep golseh langa lunglut khangthah te ho damna le bitna pe hen lang lolhinna hin pe jom jing tahen. SOO a um ho dinga danthah kisem extension kibol vah ta ding. Kuki Thingnoi SOO group ma um ho phat suhsao be hiding ahivanga athu hi ahung hoitoh tapoi. Suspension of Operation thua Union Home Ministry in velvetna um ding danin thulhut akimui. Tukum kumbul lang February 29 a ana kichai SOO with Indian government chu tuchan geiya aphat hapbe le hapbe lou thua thipchat ahi nungin tuhin athu hi ahung gingdoh pan kit tai. Hiche SOO extension thu hi tahsan um danin aphat suhsao be hiding ahivanga ground rules hapbe hiding ahi. Ajeh chu Union Home Ministry lama pat a SOO group ho jong tuchung boina a pan ala uve ti thu agin jeh ahi. Chule hiche hi masanga sanga khaucheh hidingin tahsan aume. Ground rule palkeh a kisei ho chu KNFMC, KRA and ZRA ahiuve. SOO thu ahung gin kit dan hi huinun dan akive in i demand u SA hi imu diuvin akilang behseh pon ahi. Tua hi SOO le SOO lou thu umtalouva ilungtup pau hi ijot khom uva, isat khom uva, ichepi diu hi deisah joh ahitai. Myanmar a um thingnoi hon junta in peace proposal abol chu ana noppeh kit tapouve. Eiho khat kihil vang chun government thusei ahi tin ana kimoh noppeh kit maithei ahi. Ipi ham itup idoi chu imu tokah a ipandat chah kheh le pha ahin, tup le doi kicheh louva huinun dandan a ium ji tengule tua ineh bangbang hi ineh lo jiu ahi. Saikul Gamkai Defence Committee a kon thupeh, 29 September 2024. Saikul Gamkai Defence Committee a kona thupeh, igaldou u phatlam sanga setna lam amano jing jeh in Defence Committee in aphatna thei pen dinga lunggel akinei toh lhonin volunteer jong masanga sanga tamjo igamsung uva akikoi jin, chule panmun jong athah a sembe ding lunggel akinei jin ahi. Ahin, agamsung mi aumlou jeh in natoh thilgon alolhing thei pon ahi. Hijeh chun Vakan area kho hin dalha a mun chom a um jouse, ana adamlou, school college kai tilou, jing nikho date 30/9/2024 Monday nikho ahi, nakhomun cheh u nalejot cheh diuva thupeh khoutah kahin nei joh ahi. Koitabang thupeh nahsah louva aum le defence in khoutah a chungthu kisei ding ahi. SD, Defence Committee, Saikul Gamkai. Tuni nikho a dinga WhatsApp thusoh isim thei u hichan hin akichai tai. Muntina um kanam mite jouse nabonchauvin mangpha.